Ok. Komið sæl og velkomin að skjánum. Þið eru að horfa á þáttinn Öryrkjaráðið á Samstöðinni. Ég heiti María Pétursdóttir og með mér er Bára Halldórsdóttir. Við erum búin að vera að Bára með svikk og þátti núna í vikunni við að vísu senkaði útsendingu sem var nú ekki alveg okkar mál. Það kemur fyrir. Kemur ýmislegt fyrir, en ég talaði við tvær einhverfar konur og konur á einhverfurófi og móður tveggja drengja á einhverfurófi og ræddum mál einhverfra og hvernig þegar einhver börn verða fullorðin og koma út í lífið. Og þú talaði við Sonju Magdalenu hvernig var að alast upp hjá móður sem er öryrki. Já. Í dag ætlum við að hitta hana Þuríði Hörpu Sigurðardóttir hérna gegnum Zoomið, formann Öryrkjabandalags Íslands. Velkomin Þuríður. Heyrðu, nú heyrum við bara ekki neitt. Nú heyrum við, þarna kom það inn. Já, takk fyrir að bjóða mér í þáttinn. Já. Og til hamingju með hann ágæta baráttu dag. Heyrðu, takk sömuleiðis. Ég er einmitt í tilefni dagsins í rauðu og ég held að mér sýnist Bára að vera það líka. Já, ég er hérna að klikka á þessu. Ég fyrir algjörlega tilviljun, en ég er náttúrulega bara upp á liturinn minn er rauður, þannig að... Þú ert mjög oft í rauðu, já. Ég mæti bara rauð hvað sem er alltaf hreint. Einmitt. Heyrðu, mig langaði einmitt aðeins að fara, heyri þér, Þuríður, varðandi svona hvað er búið að vera í gangi á Öryrkjabandalaginu. Mig langar aðeins að byrja á þessu máli sem kom upp núna daginn varðandi Tryggingastofnun og IP-tölurnar. Að einhver uppgötvaði að þeir voru að leita IP-tölum. Þið brugðust mjög hratt við, er það ekki, hjá Öryrkjabandalaginu? Jú, eins og þetta leitaði þetta út að þá virtist að vera að Tryggingastofnun var að safna IP-tölum og í þeim tilgangi að skoða hvar fólk væri statt hverju sinni og okkur fannst að það gæti náttúrulega ekki átt við lögastiðja, það var ekki löglegt. TR hefur síðan þá birt frétt þar sem að þau segja að þetta hafi verið gert fyrir mistök og þarna voru að styðja sig við lög sem voru frá því 2009, reglugerðar lög og það sé auðvitað ekki það sem þau séu að gera í dag og þau safni ekki IP-tölum en hafi hins vegar heimild til þess að skoða þær. Þannig að upp á það að þetta sé ákveðin hluti að þeirra eftirlitsskyldu til þess að einhvern veginn að fylgjast með hvar fólk sem er á örorkulífeyri eða lífeyrir er statt, það er sérstaklega öryrkjar auðvitað, hvort að það er statt á Íslandi eða erlendis, en öryrkjar eiga að vera með heimilisfest á Íslandi til þess að geta fengið örorkulífeyrir. En ég meina það breytir ekki að ef að fólk er statt, sko, það getur verið með heimilisfest á Íslandi en verið statt hvað sem er í heiminum og það hlýtur að fá að vera frjálst og annað fólk. Já, þetta er sko, þú mátt vera erlendis í 6 mánuði á ári og það er í heildina. Og sumir velja það að vera erlendis þá 6 mánuði að koma svo heim eða vera erlendis í einhverju mánuði, koma heim og fara svo aftur út. Þannig að þetta er reglan sem öryrkjar þurfa bara að lúta. Ég veit að sko, ég var að hlusta á eitthvað svona blogg, fallara-blogg eitthvað og heyrði þá einmitt viðtal við mann á Írlandi sem að sko, þar eru reglurnar alveg enda strangari, þannig má ekki vera sko í burtu í 2 vikur eða eitthvað. Við sáum þetta gerast þarna út í Noregi þegar uppkomst hliðstæð stofnun við TR þar er einmitt með mjög strangar hafði túlkað lög og reglugerðir mjög strangt og ef að fólk var bara þá komið í fangelsi. Þetta var náttúrulega, það var svo ólöglegt og var þess að nefnt
rangt og þau þurftu að leiðrétta og þau þurftu að borga tilbaka alveg sko, fullt af peningum til fólk sem var búið að sæta bara þessu að þurfa að fara fangelsi af því það hafði farið fram yfir einhvern dag eða verið einhvern dag erlendis. Þannig að þarna, já, þetta á ýmsum stöðum hefur þetta verið bara eiginlega ómanneskjulegt gagnvart sko, fötluðu fólki og öryrkjum að ef þú þarft að vera á sem sagt, framfærslu frá ríkinu að þá eru alveg ofboðslega strangar reglur og kröfur það hvernig þú mátt haga þínu lífi og það svona kannski það sem að maður hefur verið að horfa á núna og í mörg ár hvað fólk sem að býr við það að þurfa að vera á örorkulífeyri af því að það einfaldlega hefur ekki heilsu eða er fatlað bara og getur ekki unnið eða það bara fær ekki vinnu en hefur örorku mat að því það hefur miklu minni mannréttindi heldur en annað fólk og til dæmis bara það að ef þú þarft nánast að henda barninu þínu út þegar það er 18 ára eða til þess að tapir ekki niður örorkulífeyrir eða nýlega búin að lenda í þessu mitt sko. Já, sem þó mjög lág og þú verður helst sko til þess að hafa meiri örorkulífeyrir heldur en strípaðar bætur sem 255.000 krónur í dag fyrir skatt að þá þarftu helst að búa einn í eigin húsnæði eða með þinglýstan leigusamning og þá getur þú fengið heimilisuppbót og það aðeins 30% örorkulífeyrisþegar sem að geta nýtt sér þessa heimilisuppbót þannig að það hafi þá yfir 300.000 krónur en 300.000 krónur í heildina. Þannig að þetta engin annar þarf að sæta þessu samfélaginu. Þú þarft ekki að lækka launin þín ef að þú býrð með einhverjum og þú þarft ekki að henda börnunum þínum út til þess að sko þær 18 ára aldrei eða 21 árs aldrei eftir hvort þau eru skóla eða ekki. Þannig að það ýmislegt sem mér finnst vera rosalega ósanngjarnt. Já, og eitthvað svona sem að bara æpir á einhvern veginn bara þetta orð, sko, mannréttindabrot, þetta hlýtur að vera mannréttindabrot. Og það náttúrulega líka mjög fyndin þessi hugsun að, sko, jú, öryrki einhver sem getur ekki, eða sumir öryrkjar geta ekki unnið kannski stöðu að vinna einhver staðar, en eru kannski jafnvel í litlu, eins og ég mikið í sjálfboða aktivisma og öðru. Þannig að ég má ekki sinna honum af sama krafti og ég myndi geta vegna mögulega þá einhverja svona takmarkana á hve mikið ég má fara eitthvað og gera eitthvað. Og svo náttúrulega eins og þið segið þetta með börnina, fyrir utan þetta með hvernig að breytast allir hlutir, ég finna barnabæturnar detta niður þarna þegar sonur minn verður 18 ára. Og ég bara stend allt í henni í þeirri stöðu að eiga heimili sem ég búin að borga fyrir hann og okkur. Og hann fer að heiman og ég var bara allt í henni, já ég að borga allt nákvæmlega það sama því að hann var alltaf búin að fá sér vinnu fyrir öllu aukatekjum að því ég hafði aldrei efnað í svo smeiran. Þannig að þetta eru mjög furðulegi hlutir sem er svona... En mér finnst, svo annað í þessu. Svo annað í þessu sem mér finnst svolítið einkennilegt líka og ég búin að vera að hugsa mikið undanfæri og það þetta með einmitt fólk sem að leigja kannski hjá samtökum öryrkja, eða hjá kannski byrjun í hússjóði, ég veit ekki hvernig reglurnar eru þar, eða hjá bæjarfélögunum, sveitafélögunum og eru öryrkjar en vilja kannski sjúkdóm síns vegna geta verið hluta úr ári á einhverju heitara svæði, bara heilsu sinna vegna og fjárhagsins, af því nú orðið bara næstu því ómögulegt að lifa af á Íslandi. Og þá velti ég því fyrir mér einmitt, sko, af hverju þurfa þá líka reglurnar að vera svona brjálæðislega strangar, af hverju getur ekki fengið að aðstoð við að búa að leigja ódýrt en fengi samt frelsi eins og bara sá sem að ásetta eigið húsnæði eða skilir hvað ég við? Já, ég skilir. En nú náttúrulega staða þeirra sem í útlöndum alveg rosalega því að gengið búið að þau lifa ekki lengur á
Já, af því sem það er. En yfir höfuð þá voru margir Íslendingar búin að flýja einmitt til útlanda fjárhagslega tímabundið og það er alveg ástæða fyrir því. Hvað segirðu Þuríður? Hvað ætlar það að? Ég ætla bara að segja að þetta var auðvitað bara lög og reglur sem að ríkið setur og TR fer eftir. Já. Og það er auðvitað okkar að berjast fyrir þeim breytingum sem við viljum sjá. Að ykkur finnst þetta óréttlátt, þá þurfum við að hamra dálítið á því og ná einhvern veginn eyrum þeirra sem að setja lögin. En við erum auðvitað samfélagið og við erum þverskurður á samfélagi og við eigum alveg jafna rétt til mannsæmandi lífs eins og hver annar, þó svo að við séum kannski þeirra stöðu að geta ekki sinnt einhverju starfi frá 8 til 4 eða 5 á daginn, sko. Það er svona alls konar mismunandi, en engar síður er öryrkjar og fatlað fólk leggur ómælt til samfélagsins, bæði bara með stuðningi við fjölskyldur sínar, í sjálfboðavinnu og í alls konar og í alls konar hópum þar sem er svona sjálfstyrkingarhópar eða bara mæta upp á Grensás til þess að vera með, hvað heitir þetta aftur, svona fólk bara deilir sinni reynslu og reynir að peppa upp þá sem er að lenda inn á Grensás vegna þess að þeir eru nýlega orðin menneskaðir. Fólk Hefur þetta einhvern veginn verið mælt? Hvað fólk sem ekki stundar vinnu vegna veikinda samt að leggja til? Nei, ég hef ekki. Þetta er rosalega forvitnilegt nefnilega. Já, þetta ég hef ekki séð töluleg gögn um þetta. Það er bara, kemur alltaf að því sama, hvort sem við erum hérna á Íslandi eða á Norðurlöndunum eða Evrópu, að það vantar alveg gríðarlega mikið töluleg gögn, þó mest hérna á Íslandi held ég. Ég held að bara töluleg gögn yfir fatlað fólk eða daglegt líf, bara fatlað fólk og öryrkja, langveikra, bara, það er alla til, alla mælanlegt. En þetta er einmitt það sem að sagt var, ég var að tala um Sönnu sem barn öryrkja, hún sagði það, öryrkjar heyra frá öðrum öryrkjum hvaða réttindi þeir hafa, þeir heyra frá samfélaginu hvað þeir eru að gera, þú veist, þetta er aldrei neinstaðar nema á milli öryrkja þessar upplýsingar. Nei, það er það sem við höfum kannski gagnrýnt líka bara með TR, að okkur finnst upplýsingagjöf vera flög. Að þegar fólk lendir í þeirri stöðu að þurfa að leita inn að þessa þjónustustofnun sem er náttúrulega til þess að þjónusta örorkulífeyrisþega og ellilífeyrisþega, að upplýsingagjöfin þarf að vera miklu betri og manneskjulegri. Og hún þarf að vera einmitt þannig að það sé ekki eins og fólk fá tilfinninguna að það sé að ræna ríkið. Já. Þú ert að leita, þú ert þarna af því að þú verður að gera, þú hefur ekki aðra staði til að fara á og þetta er þín réttindi sem að við sem samfélagi erum búin að setja okkur ákveðnar svona skyldur og þar að meðal er almannatryggingakerfi sem á að grípa okkur öll þegar eitthvað gerist og það er kannski það sem að er svo sjokkarandi að þegar bara fólk lendir í því kannski á miðjum aldrei eitthvað, allt í einu gerist eitthvað augnabliki sem breytir öllu lífinu og fólk verður fyrir gríðarlega áfalli vegna þess að það veikjast alvarlega lífsógnandi sjúkdómi eða lenda í slysi sem breytir öllu þínu lífi. Að þá þarftu kannski í fyrsta skipti á ævinu að leiða hugan að því, já bara til hvers er þetta almannatryggingakerfi? Jú, þá að grípa mig þess vegna ég er búin að borga inn í allt kerfið, allar mín ævi, frá því ég byrjaði bara að vinna og svo ferðu inn í þetta kerfið og fyrir að skoða hvað er rétt á ég og kemst á því að framfærsleiðin er svo lítil að þú fer kannski úr meðlungs, svo segir bara að millitekju manneskja með eins og er í dag 650.000 á mánuði, að þá bara detturinn eru 250.000. Og ef þú átti eitthvað lífeyrir, bara svona safnað einhverjum lífeyrisréttindum, að þá er það dregin frá örorkulífinu. Þannig að þú kemst aldrei upp fyrir 250.000. Og ég veit að fólk sem hefur haft samband við mig sem hefur orðið bráðveikt og
kannski eins og bara nýrnasjúklingar sem að fólk sem eru góðir í stöðu, búið að vera mennta sig vel og búið að ganga vel í lífinu, komið að 50 aldur, lendir alltaf inn í því að vera alvarlega nýrnaveikt og geta hugsanlega ekki unnið lengur og jafnvel sko þurfa að bíða eftir að fá gjöf, nýragjöf og það hefur haft samband við mig og sagt, þegar ég var nú að skoða réttindi mín, ertu að segja mér í alvörunni að ég bara hrapi niður þessar tekjur. Það bara ekki nokkuð leið að ég geti bara að lifa á þessu. Og við sáum það daginn í þessu nýja ástandi sem við hefum þurft að feysa varðandi COVID. Þá allt einu var stokkið fram bara með þú veist, það verður að bjarga hennum vinnandi manni og hann getur ekki lifað minna en 400.000 krónum á mánuði. Og mér fannst þetta mörguldi, þetta var mjög athyglivert og bara mjög gott að fá þessa viðurkenningu. En hún þyrfti náttúrulega að ná til þeirra sem að lenda í þeim aðstöðum að geta aldrei unnið framar eða fá svoðanlega annað að ég meina menn hafa vilja öryrkjar og fatlað fólk fara í auknum mæli út á vinnumarkaðinn, en það er svo það sé ekki, menn skilji það ekki að það er mjög erfitt að ætla að standa í jafnfætis heilbrigðum einstaklingi á vinnumarkaði og öryrkjar hafa mjög litla möguleika með að fá og fatlað fólk með að fá vinnu vegna bara þess að það eru hann er mjög harður vinnumarkaður og atvinnurekendur þeir vilja bara fá það besta og þeir líta ekki á fatlað fólk sem kannski einhvern valkost og ég á ekki vona því að núna í því öllu þessu atvinnuleysi sem að nú að það verði nokkuð tíma á dagskránni að fatlað fólk að öryrkjar hafa einhver svona sérstök tækifæri til að bæta kjör sín eða fara út á vinnumarkaðinn. Við vorum einmitt svolítið að fjalla þetta í Tabú á sínum tíma, þetta með vinnuna og að vinna á vinnumarkaði og einn okkar sem allt í einu dettur úr hausnum á mig hvað hét var að tala um þetta að hún sækir störf og einmitt menntunarlega hæfari eða jafnhæf öllum. En leið hún labbar inn með göngugrind eða gengur inn eða í hjólastóli eða eitthvað, að þá horfir vinnuveitandinn á hana og hugsa með sér, já, ég þarf að gera eitthvað svona aðlaganir, það þarf að pæla í aðgengi eða eitthvað og jafnvel bara ef hann sér það einhvers staðar annars staðar hún sé fatlaður þá ýtir hann í það strax til hliðar. Plús það við erum líka starfsmenn sem að getum þurft á aðstofafólki að halda eða þurft á hlutastarfi að halda sem er ekki eitthvað sem er algengt að sé í boði þótt að núna geti allt í einu allir unnið hlutastarf að heiman í gegnum internetið út af því COVID komið. Man er verið hugsað til flugfreyjana sem að þær mátti ekki vinna hlutastörf þannig á tímabili og svo núna eiga allir að vera í hlutastörfum. Það verður mjög forvitnilegt að sjá hvað kemur út úr þessum breytingum á vinnumarkaði núna En mér finnst líka samt það sárt líka auðvitað að horfa á það að það hægt að dæla peningum í fyrirtæki alveg fram og tilbaka og með litlum skilyrðum en alveg rosaleg skilyrði við það bara að við fáum örorkubætur okkar. Það þurfa að uppfylla alveg gríðarlega þröng skilyrði. Og afskrifa skuldir líka. Ég fór að velta því fyrir mér daginn hvort það líka og ég hef oft velti fyrir mér að þetta orð öryrki og örorkubætur að það ákveðin svona neikvætt hlaðið og hvort að það myndi breyta einhverju að þetta hétu bara tryggingabætur eða tryggingarlaun. Eða laun. Tryggingarlaun. Já. Hreinlega. Af því við erum að fá greitt í gegnum Tryggingastofnun. Þetta tryggingin okkar, við höfum eins og þú komst inn að áðan Þuríður, ég meina það eru flestir búin að vera að borga sín gjöld og skatta og annað í vinnu áður en það veikjast eða slasast, það geta allir sumir náttúrulega fæðast eitthvað fatlaðir en aðrir hafa verið kannski lengi á vinnumarkaði. Já, þetta eins og bara Danmörku þá heitir þetta fortíðspension eða eitthvað alveg.
og ég hef líka tekið alveg þessa pælingu bara allan hringinn varðandi öryrkja, að vera öryrki og ég mig langaði að taka það skömm sem búið að setja á þetta orð og skilinu svona aðeins út í samfélagið aftur. Það er alltaf erfitt að meðan að við heitum þetta heitir örorkulífeyrir og við heitum öryrkjabandalag og alls konar svona hlutir að ætla bara breyta orð og mér fannst á sínu tíma þegar ég heyrði orðið starfsgetumat og starfsgeta er þetta miklu betra heldur en örorka og það er miklu jákvæðara orð starfsgeta og hvað þú hefur miklu starfsgeta litla eða eitthvað svoleiðis heldur en örorka. Þannig að ég er búin að fara þetta hugsa þetta aldrei mikið og ég komst einhvern veginn aðra undan því að það er það neikvætt gildislega orð, en við erum líka búin samfélag að ala bara upp samfélagsþegna eða börnin okkar eða í því einhvern veginn það sé einhver skömm. Þetta sé ekki, leið að þú ert orðin öryrki, þá er það sérstaklega mikil skömm og það er einhvern veginn það sem að stendur eiginlega upp úr hjá mér að við þurftum að skila þessari skömm aftur alveg eins og bara margir hafa verið að gera eins og MeToo-byltingin og allt þetta. Við þurfum að skila skömminu. Þetta er ekki okkur að kenna, við erum ekkert að skammast okkur fyrir þetta og þó ég sem örorkumat, er ég eitthvað síðri en aðrir. Þvert á móti. Þetta er bara að maður hefur aukinn skilning, ekkert endilega hann skilning sem maður hefði valið, en maður þetta bara í aðstæður þar sem maður þarf að skilja bara fullt af fólki hvernig aðstæður fólk sem að maður þurfti aldrei að spá í áður og ég get bara sagt eins og fyrir mig að ég fór samfélagið mitt bara hvað sem ég var á hlaupandi og hjólandi og alls konar gangandi og svona spáði aldrei í tröppur eða niður eitthvað þetta er bara svo fáið sem þarf að nota þetta svona og þetta var bara ekkert eitthvað sem ég þurfti að hugsa ég þekkti engan í hjólastól þannig að ég komst upp með það í áratugi að þurfa ekki að hugsa þessi mál. Svo lendi ég með því bara að þurfa virkilega feysa kaldan raunveruleikann og ég hef nú sagt frá því að þegar ég skrifaði undir 75% örorkumatið mitt þegar ég var inn á Grensás ennþá, einhverjum mánuðum eftir að ég lamaðist að mér var ofboðslega mikið og bara ég var gjörsamlega miður mín og ég skildi ekki af hverju ég var svona miður mín. Það var sennilega, það rann fyrir mér mörgum árum seinna að þetta væri sennilega bara þessi skömm sem að maður er búin að samsamast í gegnum frá blautu barnsbeinum að öryrkja væri eitthvað sem að væri bara eitthvað svona lið sem að lægi upp á samfélaginu, einhvern veginn orðræða sem hafði einhvern veginn náði gegn til manns og það var sennilega það sem að gerði mér svona erfitt fyrir að skrifa undir það að ég var öryrki. Ég upplifði þetta sem vissa uppgjöf þegar ég loksins fór á örorku því loksins viðurkenndi að ég gat ekki lengur einhvern veginn höndla þetta áfram eins og þetta var. Að það var bara, ég var einhvern veginn að gildisminnka mig og setja mig í hóp sem að ég þurfti þá allt í einu að vera í. Og bara svona, ég var einmitt að hugsa það daginn að í rosalega langan tíma þá skammaðist ég mig það mikið fyrir það að ég sagði vissum aðilum í lífinu mínu að ég væri ennþá í vinnu sem að ég var í áður. Bara af því að ég skammaðist mér svo mikið fyrir það að vera bara í endurhæfingu. Ég held að við þurfum að, þessu samfélag, það þurfum við bara einhvern veginn að fara að standa saman. Það er ekki skömmin er ekki fólk sem veikist eða slasast. Það er eftir þeirra sem að setja fólk í neðstu tröppu. Og ég, á þessum tíma þegar ég skrifaði undir mitt örorkumat að ég gat engan veginn samsama, mér fannst ég ekkert vera síður og ég er alls ekkert síður heldur en næsta manneskja. Ég bara gat ekki séð það að ég var einhvern veginn ætti heima á þeirra tröppu og ég fór í gegnum. Það var ekki fyrir en ég fór í gegnum nám í fötlunarfræðum, svona diplómanám að ég bara fattaði ég er auðvitað fötluð manneskja, ég er auðvitað öryrki og hvað með það?
af hverju er ég að skammast mig fyrir það? Til hvers að ég burðast með einhverja auka skömm ofan á allt annað sem maður þarf að glíma við. Og ég get alveg ímynda mér að fólk sem er að lifa svo og reyna að draga fram lífið á örorkulífeyrinum sem að okkur eru skammtaður, það er auka skömm sem setja fólk. Nefnilega, ég var einmitt að hugsa því svo kemur fátækta skömmin sem auka skömm. Og við getum bara hort á það í dag þegar við erum að sjá í þessu ástandi sem er búið að vera, þetta COVID, þegar við sjáum að fólk er í auknum mæli í varnar, svona bara einangrun heima þess að varnarsóttkví, að það kemst ekki út fyrir húsins dyr og það getur ekki, og það er á örorkulífeyrir og það getur ekki fengið heimsendan mat af því það er ekki fyrir því og það getur ekki bjarga sér eins og gerði áður að fara bara í hjálparstofnunir, Rauða krossin eða kirkjuna eða fjölskyldihjálp eða mæðrastyrksvernd og sækja þessa matþanga svona í svona margir hverjir auðvitað vilja ekki láta vita af því þetta er alveg auka skömm sem við erum að setja á fatlað og langveikt fólk og mér finnst þetta bara mjög alvarlegur hlutur þegar ég sé það og ég er búin að heyra það ekki á þessum samtökum að 70% eða alltaf 70% þeirra sem koma þarna inn til þess að sækja nauðsynjavörur og mataraðstoð það er fatlað og langveikt fólk og ég bara velti fyrir mér hvernig stendur á því okkar samfélagi að stjórnvöld, að ríkið hefur velt þessari ábyrgð að því að brauðfæða fatlað fólk yfir á hjálparsamtök að þú hafir ekki efni á því að borga leigu og borga að þú þurfir að velja á milli og ef þú borgar leiguna þína þá leitar þetta hjálparsamtaka að eiga onni þig og börnum. Þetta er algjörlega bara ólíðandi ástand. Og svo er náttúrulega líka eitt sem ég vil taka fram með þessi hjálparsamtök. Þetta er einmitt sjálfboðaliða samtök sem er búin til af einhverjum einstöklingum úti í bæ og svo framvegis. Við erum að treysta, ég veit ekki hvernig regluverkið er í kringum það, en við erum að treysta á hóp sjálfboðaliða sem er að gera einhverja hluti. Við þurfum að gefa þeim skattskýrsluna okkar, nafnið okkar, við þurfum að gefa fullt í þessu fólki sem við vitum í raun og veru ekkert og það er ofsalega miklar upplýsingar okkur. Og fyrsta dreifingin var náttúrulega þannig að það kom hérna Landsbjörg eða einhverju komu og ræddu því að bjarga hlutum heim. En ég veit að seinni úthlutunina hafa ekki verið það og þeir sem eru fastir heima, þeir eru að fara í gegnum einhverja svona litla Facebook-hópa sem hafa stofnast til að aðstoða þetta og þar fór fólk bara á einni viku frá því að vera bara já við skulum hjálpa fólki áhættuhópi yfir í mér finnst það þú sést að spyrja of mikið þarna. Mér finnst þú ætti að sætta þig bara við að biðja bara þetta. Þannig að þetta er alveg, þetta er hryllilegt. En ég var að skoða Facebook síðu Öryrkjabandalagsins í gær og það sló mig einmitt pínlítið að sjá einmitt ábendingar hjálparstofnanir sem að í alveg raunum sem að auðvitað er bara nauðsynlegt núna en er samt einmitt svo sorglegt að þetta virkilega þurfi. En ég var nú líka að skoða baráttumyndirnar og baráttuskiltin vegna 1. maí. Nú hafið þið verið í fyrra allavega tókuð þátt í göngunni, hafið þið gert það Öryrkjabandalagið lengi? Já, við erum búin að taka þátt í þessar göngu frá 2012 og eftir ég kom þarna inn, ég náttúrulega kemur ekki inn fyrir núna 2017 og tek fyrst þáttum 2018 í göngunni og við höfum farið fylgdarliðið undir alls konar kröfuspjöldum og við höfum verið í sambandi mikið við verkalýðsfélög, allavega þannig tíma sem ég hef verið þarna, þá hef ég leitað til eftir samstarf við verkalýðsfélögin og þetta er einfaldlega þannig að við sáum það í skýrslu sem kom fram núna í haust frá honum Kolbeini Stefánsssyni að stærsti hluti þeirra sem koma inn á örorku árlega eru konur yfir 50 og þá fórum við að velta fyrir okkur hvað er þetta, hvað gerist og auðvitað horfa verkalýðsfélög eins og Efling þar sem er fullt af konum í láglaunastörfum og erfiðum störfum
og önnur verkalýðsfélög, þau segja já, þetta málið, sko, við erum að fyllta fólki í láglaunastörfum sem að vinna kannski tvöfalda vinnu og jafnvel meira til þess að reyna að framfleyta sér og þessir einstaklingar eru búnir bæði á sál og líkama þegar komið fram yfir 50 og við erum líka að sjá karla og karlastörf iðnaðarmenn sem eru búnir á skrokknum kannski ekki orðin 60, smiðir og sjómenn og fleiri stéttir þar sem að fólk getur ekki lengur starfað við það sem hefur starfað í áratugi. Þannig að það sem gerist einfaldlega það að fólk flyst af vinnumarkaði, getur ekki lengur verið í störfum og inn á undir hatt öryrkjabandalagsins af því að það með ákveðna örorku. Og ég get ekki, mér finnst það allavega dálítið, þetta er ekki eitthvað mál bara öryrkjabandalagsins eða bara þeirra sem lenda í stöðunni. Þetta er mál samfélagsins í heild og þetta er mál verkalýðsfélaganna og vinnumarkaðarins. Algjörlega og þetta er mál ríkisstjórna hvers tíma og þess vegna leitaði eftir samstöðu hjá verkalýðsfélaganum og samtökunum eins og ASÍ, BHM, BSRB, KÍ og fleira og við erum svona á næstu dögum að fara að skrifa undir ákveðna yfirlýsingu sem að verður svo opinber og ég fagna þau gríðarlega að hafa náð þeim hafa náð þeim að borðinu með okkur og því að við þurfum sem samfélag að endurmeta okkur líka núna eftir COVID þegar við erum búin að sjá að það sem skiptir mestu máli og þar erum við forgangsraða að það er okkur velferðarkerfi og það eru heilbrigðiskerfin okkar og það er félagsþjónustu og félagskerfið okkar og það er menntakerfið og ýmislegt en þetta fólki það sem skiptir máli og þar eru við alveg eins og hver annar og við þurfum að ná samstöðu í samfélaginu eins og ég sendi út á Facebook síðunum minni og biðlaði til allar þeirra sem þekkja fatlað fólk eða langveikt fólk að setja inn hjá sér prófílmyndina bætum kjör til þess að sýna samstöðu með fötluðu og langveiku fólki sem býr við kjör sem eru svo langt undir lágmarkslaunum og langt undir örorkulífeyri sem alveg ótrúlegt að hafi gerst. Og við erum að sýna, við birtum líka auglýsingu í dag sem reyndar dálítið mörgum skilaboðum í blöðunum og þar erum við að sýna þjóðarsátt sem var gerð 2006. Það voru 5 stjórnmálaflokkar og hagsmunasamtök fatlaðs fólks og eldri borgara sem skrifu undir þjóðarsáttina þá og núna 14 árum seinna eru 3 þessara flokka í ríkisstjórn. Og hvað hefur gerst á þessum árum? Jú, örorkulífeyrinn hann hefur dregið saman meir en 30%. Já, staðan hefur versnað. Í hvaða heimi búið, í hvaða veröld býr fólk sem setur allar þessar skorður á fatlað og langveikt fólk að það eigi bara hreinlega varla rétt til lífs. Þannig erum við líka að horfa á, eins og segjum, með verkalýðsfélögin hluti af þeirra réttinda pakka að ef þeir ef starfsmenn þeirra verða óvinnuhæfir að þeir þarna sé einmitt þetta er raunverulega bara framhaldsréttindi eins og ellilífeyrir og sjúkradagpenningar og allt þetta dótari og sem er þarna að ræða þannig að það á alveg að eiga saman náttúrulega fyrir utan náttúrulega þá sem að og ég vil náttúrulega sérstaklega taka það fram að þeir sem hafa aldrei getað unnið og eiga ekki eftir að vinna, þeir eru náttúrulega engu leyti neitt verri einstaklingar en það er bara þetta samt sem áður að við erum ekki bara einhvert eitt aukastak fyrir utan Nei. Ég hvet fólk til þess að setja upp þessa prófílmynd og deila bannerunum líka. Við erum náttúrulega bara í tilefni dagsins alveg mjög mikilvægt skilaboð að þetta varðar. Og bara í framhaldi að við spyrjum okkur að því hvaða samfélag viljum við endurreisa upp úr þessu COVID-fári? Hvað er það sem við getum lært af þessu?
Hvað það sem skiptir máli og hefur forgang og það ekki einhver eldgömul bábilja og mýta gagnvart örorku og örorkulífeyrisþegum og fötluðu fólki að það sé líka upp á kerfinu af því að það sé svo gott að vera þar. Þarna hefur við bara samfélagi heild að skoða hvað ef að ég lendi í þessum aðstæðum, hvernig vil ég að ég sé meðhöndlaður? Og það eru allir að skoða í einu ranni og bara hvernig vil ég að Aðeins að lokum, mér langar aðeins að spyrja, þið gerðu svona könnun núna varðandi hvernig fólk hefur haft það í COVID-inu eða hvort það hefur átt erfitt með að nálgast matvörur eða hvort það væri einmana. Það komið svolítið sláandi niðurstöður út úr því varðandi einmanaleikann. Sérstaklega. Já, ég held að þetta sé svo sem ekkert nýtt, þetta svona kannski fyrsta skipti sem við setjum út svona óformlega könnun akkurat þetta og okkur langar til að sjá hvað fólk, hvernig þetta svona tilraun til þess að sjá hvernig aðstæður væri og þarna kom fram að 70% fatlaðs fólks glímir við einmanaleika og depurð og bara enda fólk búið að lokast inni í margar vikur og hefur átt mjög erfitt, þetta erfitt fyrir bara gefið og þetta bara erfitt fyrir fólk að hafa engin samskipti. Sumir segja að við erum í sömu stöðu við höfum alltaf verið en þetta dregur þetta ennþá frekar fram. Og þarna sáum við líka 30% þeirra sem svöruðu að þeir sögðust eiga erfitt með að verða svo út nauðsynjar. Þannig að það gefur okkur bara vísbendingar það að fatlað fólk á ekki fyrir mat eða nauðsynjar. Þannig að þetta var sláandi. Þetta eru líka skilaboð fyrir bara kerfin okkar að standa sér betur í þessu. Já. Og bara til fólks líka finnst mér og ég var að taka viðtal við konur sem eru einhverfar fyrir vikunni og það var einn sem sagði einmitt að gamalt einhvert fólk mælist bara langmest einmanna fólk í heimi og þetta sló mig líka rosalega mikið. Já, ég hef líka miklar ágjörðir núna í þessari COVID-kreppu og þá sé einmitt enn meiri líkur á því að fatlað fólk og öryrkjar verði fátækra, verði einhvern veginn enn fátækra. Það það sem að allir tala erlendis. Það sé mest þörfin á því að ríkisstjórnin taki utan þessa hópa, lyfti þeim núna vegna þess að þetta sé bara ríkjandi einhvern veginn að þessi hópur sé skilin eftir. Það líka það að við vorum áður en það gerðist í vondum málum, svo lendum við í þessu auðvitað. Þannig að ef við ímyndum það ekki verið að bæta hvað venjulegu borgari að lenda í sem áfall við þetta, ég meina bara svona sem stuttdæmi peningamálin mín voru í vandræðum, svo bættist þetta við og nú þarf ég að gera eitthvað ennþá meira. Og fólk fær börnin sín heim, við vorum að tala um börn öryrkja í vikunni, ég var að tala við Sönnu þetta, þú veist, margir treysta á það að krakkarnir þeirra sé að borða í skólanum. Börnin eru meira heima, það þarf að sinna þeim meira, fólk sem veikt fyrir, það þarf allt í einu að setja meira orku í það. Þannig að þetta semst veikasti hópurinn sem var fyrir ekki á góðum stað að lenda í verri stöðu. En við held ég gerum þetta bara loka orðum held ég núna að einmitt hvetja bara ríkisstjórnina til þess að gera betur. Gagnvart öryrkjum. Við styðjum þið og ykkur í að gera þetta bara sem allra besti, standið ykkur vel og við viljum endilega að þetta haldi áfram svona vel. Já, og bara í tilefni dagsins að einmitt halda baráttunni á lofti. Kæra þakkir fyrir komuna Þuríður. Já, takk fyrir mig bara. Takk fyrir mjög flott að fá þig. Ætlum við sér ekki að nefna heimasíðuna? Jú, við þakkum áhorfið og minnum á heimasíðuna eða Facebook síðuna okkar. Sjáumst næst.